Jadi mauliate ma di Debata na mangalehon tingki dohot hahipason di hita di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha hita marpungu di bagas na martua on. Ima tutu di hamu hasuhuton nami, nunga hundul hita di bagas na marampang na martua on, nunga hundul hita di na di tiar, tiar ma panggabeanta, ma panggabean hita. Nunga bosur hita mangan, sada hita marlompang, nunga sibubu. Godang ninna sibotong-botong, otik sipir ni tondi. Pamurnas ma i tu daging, salgara ma i tu bohi, sipasimbak pameli ma i, sipenangku di holi. Didok natua-tua, jolo minang ma ninna saninanggu, jolo pinangan do sanisungkun. Nang pe di hamu raja ni hasuhuton nami, na manungkun ma hami nuaeng, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidok ni parpunguanta di bagasan borngin on. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas, mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, mangalehon hahipason dohot partingkian na uli on di hita amang raja ni huta. Parjolo ma huhamalehon hami di haroromu dohot di haradeon ni rohamuna, di gokhon dohot joujou nami. Raja ni huta, las roha nami di partingkian on di haroromu. Didok raja i nunga bosur mangan sagat ni na marlompan, sombu minum aek sitio-tio na pinarade nami. Anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhanta i. Pamurnas ma i antong tu daging, salgara ma i tu bohi. Sipasindak panaili ma i, sipaneang holi-holi. Tung songon i pe amang raja ni dongan sahuta, sipanganon na boi tarpatupa hami di partingkian on. Tuhanta ma anggo na manggohi pasu-pasuna. Asa sititi so pagolang-golang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na tupa i, ditambai Tuhanta ma pasu-pasuna. Hata ni raja nami, sigabe-gabe sihoras-horas do raja ni dongan sahuta. Dok boti hami. Mauliate ma tutu di hamu raja ni hasuhuton nami. Nunga diboto hamu hata ni ulaonta di bagasan borngin on, ima ula ni parhorasan. Didok natua-tua, marangkup do na uli, martonga do na denggan. Asa tangkas sinabur, tangkas buat gola. Alani siangkup ni na uli, siangkup ni panggabean parhorasan i, asa tangkas ma hamu raja ni hasuhuton nami marboa-boa di bagasan ulaonta di borngin on. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas di hamu raja ni dongan sahuta nami. Di naung manangkanak nasi raja i, di sitangkas ni panggabean parhorasan. Toho do tutu pandok ni raja i, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Paboaon ma tutu siangkupna songon na hundul, sidurna songon na mardalan. Raja nami, raja bolon, di hita saluhutna. Hombar tu gokhon dohot joujou ni hasuhutonta tu hita saluhutna. Na martonggo raja ma hita di parpunguanta on raja nami. Na marsiala ma i. Ala adong ulaon paradaton, ulaon na balga, na naeng sipatupaonta di luatta on. Alani ma raja nami, ro hami mangido panuturion paniroion tu raja i, asa songon nidok ni natua-tua, binuat bulu duri, sanjongkal dua jari. Raja ni dongan sahuta do na gabe manuturi dohot na laho mangajari di angka sangkap angka paradaton na naeng sipatupaon di sada luat. Toho do pandok ni natua-tua, sinallik landorung bontar bota-botana, sisada hasuhuton, sisada ulaon do na mardongan sahuta, tung pe asing-asing marganta raja ni huta. Alani raja ni huta, i ma sitangkas ni panggabean parhorasan i, na martonggo raja ma di parpunguanta on raja ni huta. Sidok boti hami. Mauliate ma di hamu na hasuhuton nami. Na naeng marpesta ma hita hape manggarar nami. Alani dipatupa hamu di borngin on, ala sisada anak sisada boru do hita na mardongan sahuta. I ma tonggo raja. Tonggo raja on, ba na marbagi tugas ma hulala hasuhuton na pasahathon tu dongan sahuta. Alani na roha ba sitangkasna i ma Paboa hamu ma aha ma na naeng siulahon nami. Gabe ma jala horas di hamu raja ni sahuta nami. Tutu, asa hurang ma tutu pandaron ate amang raja ni huta. Ia ulaon na husangkapi hami, i ma adat pesta unjuk. I ma hombar ma i anak nami sian tonga ni bagas on, naung marsihaholongan dohot boru ni raja i, boru Lumban Tobing sian Huta Binjai. Patupaonta ma ulaon i di ari Sabtu tanggal 14 September. Parjolo patupaonta ma i ma na marsirapan. Na marsirapan di pukul 9 manogot. Ia inganan na marsirapan on i ma di Gedong Serbaguna GKPI Air Bersih. Las disi do acara pamasumasu ni raja nami. Di acara na marsirapan di Gedong Serbaguna GKPI jam 9 manogot, lanjut ma tu acara pamasumasuon jam 10. Jadi ala disi do tong tempat i, ndang memakan waktu be. Disi ma sude dipatupa, simpul marsirapan, tukar bunga, langsung ma. Molo adong dope waktu, baru marfotofoto, baru tu acara pamasumasuon. Jadi simpul di acara pamasumasuon, langsung ma hita borhat tu inganan parpestaan, i ma di Gedong Permata Griya di Jalan Pelajar. Molo boi jam 12.30 nga manggora be laho masuk tu wisma. Asa boi tepat di jam 1 marsipanganon. Pangurupion na naeng sipangidoon nami tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Di acara marsirapan i, molo tung so boi pe sude angka dongan sahuta, ingkon adong ma mewakili ate amang. Marsiutusan ma hamu. Songon i ma nang di acara na pamasumasuon, rap do hita mangudurhon. Alai molo tung so boi pe sude mewakili pe raja nami, nga tung las roha nami. Alai hubege adong do KORI STM, berarti rame do, las roha nami amang. Na paduahon, hamu do amang na protokol di bagasan wisma i. Hamu do mangatur angka parhundul ni angka tamunta, unang marsisolukan. Inganan ni hulahula, inganan ni hulahula ma angka tulang ate amang. Asa alana parpudi do angka hulahula dohot tulang, asa boi denggan nasida hundul. Jadi na selanjutna, ala hita do bolahan amak, di alamatta do ulaon on. Jadi hamu do amang raja ni huta na mangolophon ulaonta i. Mangolophon ulaon, mangsimpul angka paradaton. Jadi ulaon i ulaon sadari do amang. Panjuhutna lombu sitio do amang. Lombu sitiotio. Jadi ia na patupahon amang, adong do boru na burju, nga marsiantusan hita ate amang. Di umpamana di kota on, marsiabitan roha hita arga angka partingkian. Jadi sistem ni makanan amang nasi kotak do. Nasi kotak. 600 ma di umum, di bawah adat. 300 ma di atas, 100 untuk anak-anak. Jadi hira 1000 ma sude nasi kotak on. Ala nasi kotak do, masuk parlean ma. Nah, sistem ma masuk ilean, masuk ilean. Jadi hira i ma jo didok roha amang. Molo aha annon, ba boi dope hita marsipaonean ate amang. Rap marbege do hita di ulaon na dipasahat tu hita dongan sahuta. Di na roha ala hita na sering laho mangulahon di angka adat ni dongan sahuta. Asa pasaring hira-hira dia dope na hurang. Jadi di hita STM, tapi dah lancar. Tolu ma komisaris manjalo boras, ise ma i? Baca tatamu. 456. Kemudian di atas mandongani boru nasida. Oke, satu, dua, tiga ya. Habis. Memeriksa perjambaran. Sekjen. Adong do es, amang? Ise mambagi? Jadi on ma boru nami, on MPCA ma perwakilan nami. Mangkatai tu hamu, molo on na porlu.